Toe faatalofa i le agaga fiafia i le ogatotonu o lenei vaiaso i lo tatou atunuu, i se isi foi lenei faaopoopoga o tatou tala i mea o lo o tutupu i Samoa. Ua amata ni aoaoga e silasila ai le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e saili auala mo ni fofo e tineia ai le faamai o le fiva Aferika lea ua i le atunuu e aafia ai mea i tuaolo, ma e a oo ina pepesi, o le a oo atu ina matua aafia lafu puaa, sili atu i lo lena, o le aafia ai o le soifua maloloina o le tagata i le taumafaina o aano o lea manu pe afai ua faavelaina o lo o i ai le siama. Ua ripotia mai e nisi o le aufai lafu manu lea ua oo atu i ai le faamai, o lo o ua aafia ai ma lafu puaa fagafao faapea foi puaa taaloa po o puaa aivao. Faaalia e se sui o le Ofisa o Faatoaga, o le siama lea mo puaa po o le Swine African Fever, e le o tele se vailaau e mafai ona tali atu ai le aufai lafu manu e tineia ai le faamai, ae o le auala lena o le fonotaga o lo o faia i le vaiaso lenei, e tagofia ai nisi o auala e mafai ona tetee atu ai e taofia ai le pipisi faataamilo o lea siama i lafu manu i lo tatou atunuu. Ua toe tuuina atu le lui ma le tauanau a atumotu laiti o le Pasefika i Malo tetele o le lalolagi i lana fonotaga o lo o usuia i le taimi lenei, ina ia tuuitiitia le kasa oona lea e faaleagaina ai le ea o lo o aumaia e latou fale gaosi mea tetele, ona o i latou ia o lo o tele lo latou sao e le faaleagaina o le osone, a o lo o taumafai atu lava atumotu laiti e tutū malosi e puipuia ma sailia auala e tuuitiitia ai le faaleagaina o le ea, ona o suiga ogaoga o le tau lea e tau tineia. O ni vaega ia o le lauga a le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura, Toesulusulu Cedric Schuster, i fonotaga Malo a le Lalolagi lea o lo o usuia i Dubai, ma o se tasi o vaega o mataupu sa talanoaina, o le sailia o le o se faaupuga e tosina uma i ai mafaufau o taitai o atunuu o le lalolagi i le ogaoga o suiga o le tau lea ua vaaia i le ona po nei. O le faanaunautaiga i suiga o faaupuga e oo ai i loto o atunuu uma le matautia o le aafiaga o tagata soifua mai kasa oona e le o faaitiitia. E le o maua lava se to'a i le mataupu i le alii talavou aoga i le Iunivesite na maliu i le lua tausaga talu ai, o lo o avea nei ma mataupu tuga i luga o upega tafailagi, ina ua agai ai nisi o molimau ma faaali o latou finagalo. O le fonotaga a le Kapeneta lea ua faagasolo, o le a tagofia ai loa le mataupu lenei, ona sa tuuina atu i le Afioga i le Loia Sili mo sana fautuaga, pe ono auina mai ni leoleo mai fafo latou te faatauteia suesuega. Peitai, e le i i ai se faaiuga muamua a le Kapeneta e aumaia ai ni leoleo mai fafo e fesoasoani i leoleo Samoa i le faatinoina o lea suesuega. Pau le tulaga na faailoa i Talafou, ua maea le tele o gaoioiga a le Ofisa o le Loia Sili i le faatalanoaina o molimau uma sa moomia, ae toe tasi le molimau lea o lo o talitali pea lona sailia, o lo o talosaga ai pea le Ofisa o le Loia Sili ina ia susu mai ina ia faia sana molimau e tusa ai ma ana molimau sa faailoa i luga o upega tafailagi. Peitai ua faailoa mai e le Ofisa o le Loia Sili, o molimau ia ua maea faatalanoaina e le i faamalieina ai suesuega a leoleo e tusa o nisi o tuuaiga o lo o faasaga i nisi o e mau tofi o le atunuu. Ua faataatiaese le Faamasinoga se tasi o talosaga a le afioaga o Afega mo le aveesea lea o ni aiga se toafa o lo o nofoia o latou fanua lea o lo o tuaoi ma le visa le imoa ma o lo o i ai se feeseeseaiga o lo o i ai i le taimi nei. Peitai i le Faamasinoga i le aso ananafi, na faaulu faatopetope ai loa talosaga a ia aiga i le Faamasinoga e tusa o le talosaga a Afega. Peitai, na teena e le Faamasinoga ona o le tulaga o le tuai ona faaofi atu a latou talosaga, a o lea ua faagasolo le mataupu. Faailoa e se tasi o sui o ia aiga, faatoa o latou iloa ananafi i le Faamasinoga o lo o ua i ai se talosaga afega e aveesea ai i latou ma fanua o lo o nonofo ai. Ma o le ala lea na faaulu faatopetope ai loa latou tagi. Paga lea ua teena e le Faamasinoga. E le o mailoa se aso o ua tolopoi ai le talosaga a le afioaga o Afega e toe iloilo ma faaauau ai lenei mataupu. Ua faaalia popolega o le Taitai o le Polokalame a Poutasi i Falealili i nisi o suiga o aiaiga o galuega faavaitaimi mo alo ma fanau o le atunuu, ma e i ai lona talitonuga o le a aafia ai le polokalame, aemaise lava i le vave ona maua o manuia mo tatou tagata ma aiga i le tulaga tau i le atinae. E agai le finagalo a Tuatagaloa Joanne Dale i le faitioga lea ua tuuina atu e le aufaipisinisi ma kamupani ua tuuitiitia ai a latou tagata faigaluega ina ua faamavae ma o agai galuega faavaitaimi i fafo. Saunoa Tuatagaloa, e ao ona silasila pisinisi ma kamupani i nisi o auala e foia ai lea faafitauli. Pe a fua atu i le tausaga lava latou ia e tasi pe a faatusatusa i tupe maua e atinae ai aiga o i latou sa faigaluega mo le tausaga atoa i nei pisinisi ma ia kamupani, ua sili atu lona tele o le eseesega i le vave ona tali mai o fua o galuega o i latou o lo o malaga i avanoa o galuega faavaitaimi. O se tasi o auala e tatau ona silasila i ai pei ona faailoa e Tuatagaloa, o nisi o alo ma fanau ia ua maea aoga e le i ausia ia maka e agai ai i aoga i fafo, ae le i ausia foi tausaga e agavaa ai mo avanoa o galuega faavaitaimi. E aoaoina lelei i latou ia i galuega ia o lo o moomia, aemaise foi i latou ua retire o lo o i ai le tomai masani, ae o lo o mafai lava ma i ai le faanaunauga e galulue e faaaoga ai ia avanoa i totonu o lo tatou atunuu. O tala fou ia mo le ogatotonu o lenei vaiaso, manuia Samoa, faasoifua ia.